I tae mai a Miriam ki tēnei whenua i Iraq i ngā tau tata nei. E pirihonga ana ia ki te whakapono Ihirama, ā, kua 2 tau ia e ako ana i tō tātou reo Māori. I mōhio a Miriam ki ētahi o ngā tāngata i kōhurutia i roto o Ōtautahi nei. Hei tā te pūrongo a Whatitiri Te Wake, kei te whirinaki ia ki te whakapono Ihirama me ngā tikanga Māori hei pōito whakarewa mōna i tēnei wā porotaitakanui. I roto i ēnei wā taumaha ka tīkina atu e tēnei uri Iraki te waiata Māori hei whakaatu i ōna kare ā-roto. Titiro mai ngā iwi, tātou, tātou e. E whā ngā rā kua hipa, ā, e haehae tonu ana te ngākau. He nui te mamae i ēnei wā, āe, tino mamae, tino hara mō tōku iwi. Tokomaha ngā tangata i mate, tamariki, kaumātua, wāhine, āe, tokomaha. Ko te mamae e rongo nei ki ngā tōpito katoa. Our tamariki as well have been quite affected just simply because as, as, as mātua we, we understand it a little bit more and we can make sense of it, except our tamariki for the last 2 days have been surrounded by the news and, and, and all the reactions. Kua kitea ki ngā whare karakia o ngā iwi Ihirama i ēnei momo tohu aroha, ā, hei tā Arif anō, he nui ngā tauritetanga o ā rātou whare karakia ki te marae. He ōrite te marae ki te masjid, a mosque, āe. He ōrite te tikanga i roto i tēnei, i ēnei wā, wāhi. He marino ēnei wāhi ki te karakia, ki te huihui. He wāhi tapu. Ā, he whakaaro nui anō tō Arif ki ngā tikanga o te tangi i ngā mate Ihirama. I te nuinga o te wā, the tūpāpaku needs to be buried normally as soon as possible. However, everyone knows that these are exceptional circumstances. Me ana kupu whakamiha ki te aroha nui e kitea ana ia ki ngā tōpito o te motu, o te ao whānui hoki. Also the tautoko of te hapori whānui as well, obviously. We've had so many vigils, so many posts, messages showing the aroha and tautoko for ngā iwi Hirama. I a ia e anga whakamua ana, hei tāna, me ū tātou ki ngā kupu o te waiata rongonui. Ki a kotahi rā. Tātou, tātou. Whatitiri Te Wake, Te Karere.